Poznałam cię w dzienniku Le Matin, komendancie łodzi podwodnej. Piękny jesteś. Masz w oczach słodką mgłę i męski smutek łagodny. Twarzą zwrócony do mnie, nieznajomy, ale najbliższy. Z powagą prosty niezłomnie stoisz w drukowanej niszy. Nie dzieli nas żadna odległość, ani jedna mila rejsów w falach sinych. Życie twoje do mnie blisko podbiegło, bo nie żyjesz od tygodnia, komendancie Ondyny. Zaciekawiasz mnie nieskończenie, ty w śmiertelnej zadumie. Milczysz, lecz mam wrażenie, że ten, który nie żyje, lepiej mnie rozumie. Szukałam cię od dawna, zmęczona okropnie, idąc po niezliczonych schodach wzwyż za tobą, podczas gdy ty już zbiegłeś na ostatnie stopnie, by runąć w zimne fale szumiące żałobą. Wchodzę jednymi drzwiami i pytam się o ciebie świata, jak portiera. Gdy ty bez litości nad nami, w noc gwiezdną, bocznym wyjściem wybiegasz i umierasz. A miałeś silne ramiona, dumne czoło i marzyłeś skrycie. Czemuś oddał to wszystko śmierci? Przecież ona nie ceni nic poza życiem. Nadjechała wspaniale pod imieniem greckim Ekateryny Gulandris i wbiła cię w morze. Ach, chylę się nad tobą jak nad własnym dzieckiem. Lecz cóż ci to pomoże? Dzień twój minął. Nowy się zaczyna. Mate krzyczy o jakimś zbrodniczym amancie. A serce moje tonie jak twoja Ondyna. Najechane przez wieczność, komendancie.